Washilizi wandzani watukufu mdungao ye matangazo yahe Domoni Info, ngarimwonesani usikitifu ikao ngodjihundrao ye makati yanu harumwa mdji mtukufu wa Lumwambwani. Ye makati yanu rimwambiani ukana ngapvo accident ndziro ikao idjiri harumwa mdji mtukufu wa Lumwambwani, ikao itsongeza umfu wa mdzadze hatru Mariam Ahmad ikao hasa hafariki makati yanu ndanu wayo, esa rero wafati no wakazi ikao ngwadjihundrao ho lapitali. Apvo ndo upvehe message fort, ronese wananyasi watukufu walo harumwa mdji mtukufu wa Domoni, ronese wananyasi wadjeni ikao ngwadungao zembawa zahe matangazo yahe Domoni Info, rionese mazoferi watukufu ikao ngwabaliyo magari harumwa mdji mtukufu wa Lumwambwani, ronese wananyasi ikao ngwadungao ngayo hanga ye Domoni Info ya ukana ye makati yanu, ye accident ndziro yadjiri harumwa mdji mtukufu wa Lumwambwani, itsongeza umfu wa mdzadze hatru Mariamu Ahmada, haisa hafariki dunia ye makati ndanu wayo. Yapvo ndo shinda rimwambieni ukana accident ndziro ikao irema harumwa mdji mtukufu wahatru. Ngarimwambiaoni ukana kwezi watukufu ikao ngamdungao ye matangazo yahe Domoni Info, ngarimdjulizaoni wafati wa mdzadze hatru Mariamu Ahmada, ikao haremwa ni gari usiku wa leo unu, pvo mwangoni ya ukana hakahandza yende yatsahe mafura ili yadje yafanye biashara yahahe. Yapvo ndo mwonesani kamwona le gari lini ikao lireme mdzadze hatru Mariamu Ahmada ye makati ndanu wayo, haisa hafarikiana na li dunia. Ngaromba Mwenyezi Mungu yamghufiri madhambi yahe, yamsamihi he ndrongoo ikao ndizo yafanya, reze mbi, reze ndjema, Mwenyezi Mungu yaridjaliye ukana haparwa ni heri, inshallah. Mwenyezi Mungu yamdjaliye yende harumwa ye mbepvo yahatru hasontsi pia, inshallah taala. Mwenyezi Mungu ngudjo mtria mbepvoni hasontsi pia, inshallah. Ukana omfu wahe utsongeza usiku wa leo unu. Ngasi harumwa mswiba mdziro ukana wakazi wa Domoni, si ushemeza kado zindji. Si ushemeza na si ushemeza, haini wakati si ushemeza. Ya ukana ye sirikali neridifanya ukana omdji wa Domoni ngarikozao. Pvanu kanu ngwao pareni, tsi mpaka wandru waremwa ni magari. Na haini ntsu wa mwaha Domoni si hufa mdzima mdzima yaremwa ni gari. Si ulatsa mapvinda mendji ya mbuzi, si ulatsa maiti zindji za wanadamu. Si upotelewa ni wanadamu wendji samahani watukufu. Ukana heni mwaha wa kami, heni mwaha wa hadja, heni mwaha, heni mwaha, si udjiliwa na wafati udja unu. Usiku wa leo unu, ridjiliwa na wafati mdzadze hatru. Yapvo kwezi watukufu, rikandza rimwambieni ndrongoo ndrini, kandza ripvehe message fort, harumwa mazoferi wa Komori, harumwa mazoferi wahe nord yahatru ukana, na warenge ze hadhari zahao kwezi. Karitsudjuwa wayi wahe Mbude, karitsudjuwa wayi wahe Mitsamihuli, karitsudjuwa wayi wa Shili. Sha, ngaripvehe message fort, yaonese mazoferi ikao ngwendao harumwa ye pare ya nord, randzi Hahaya hata waswili Mitsamihuli, randzi Mitsamihuli hata waswili Makosi pia ngwapvirao hunu. Ndo uonesa ukana omswiba ikao ureme usiku wa leo unu utsongeza ndrongoo zindji zidévoilé. Ngarimwambiaoni kwezi watukufu ikao ngamdungao ye matangazo ya Domoni Info, ne mazoferi ikao ngwendao harumwa ye nord yahatru, ya ukana randzi ndo usiku wa leo unu renge hadhari si wa Domoni. Mana kena ukiri mwana Mdomoni yatsodo hufa heni ntsu wa mwaha, remba dia alhamdulillah ndizo mngwandzao, kena ukiri kwezi watukufu. Na afe hezi ya Mwenyezi Mungu sha tsi djari mwani gara ndo mwa ndizo mngwandzao. Ngariharayao kabisa si watukufu wa Domoni. Mazababi wa Domoni ngwaharayao, wadjuse zisona ndo usiku wa leo unu. Na si ngasi tayari tsipvahizwa magari ya Mbude, ngasi tayari tsipvahizwa ya Mitsamihuli, ukana ngaridjo enda he mindru Moroni. Wandru watso enda he mindru. Besho walela ntikiti sha ridjo enda he mindru, haukana heni siku la tado dani si wamba riri tampado, karitsupvahiziwa. Ni mapesa hatru karitsupvahiziwa, karitsupvahiziwa labu ure bari ritampado. Basi ngaridjo heza mpado izo riwonese. Ngaridjo heza mpado ili rimwoneseni ukana pvanu ngarikozao. Ngaridjo heza mpado ili rimwonese ukana ngaritabihao. Ke sirikali kwatsu risikiniya. Yapvo sisi ngarandzo ripvehe message inu ukana randzi ndo usiku wa leo unu, renge hadhari ya ukana heni mndru ikao ngubaliyo gari harumwa ye pare ya Hahaya waswili Mitsamihuli hata Mwankuu, hashiliza mwendo ikao kotsi wa kiasi harumwa ye ardhwi ya Domoni, ngaridjo mwonesa. Ngaridjo mwonesa ka sisi ngasi wanadamu, hunu kautsupvira mbuzi na mbe tsi ndezilo hunu. Sha hunu ngapvirao wanadamu, ndo wendao mdjini hunu, wanu wanadamu ndo wensho mdjini hunu, sha ze ntsi mbuzi na mbe, heni usiku tsodo dja reremwa, rehifa, heni usiku tsodo dja reremwa, rehifa, rambwa alhamdulillahi ba Domoni, wafu mndru hasibabu haremwa ni gari. Alhamdulillahi Domoni haremwa ni gari, mndru yafa haremwa ni gari. Randzi ndo usiku wa leo renge hadhari, yafa leo, ngudjo ka kifi yahatru, hau ngaridjo vuka si wa Domoni, hau ngaridjo fungwa ha mdji sha ngarengo hadhari ukana. Randzi ndo usiku wa leo unu, si wa Domoni renge hadhari ukana. Haini shoferi ikao ngubaliyo gari, hashiliza ye mipaka ya wende ya mdjini, ngaridjo mwonesa ukana, raere le gari kwano liwona, apvo mwinyi gari na mlahe. Na mlahe mazoferi kwezi watukufu, madhwamana wa daula, majeshi. Mlahe ka Domoni wasa waheya usiku. Wa Domoni wasa walemewa, haini siku watsodziha mwanadamu yaremwa ni gari. Wa Domoni wasa walemewa, na izo mfo hatru zo kweli, sha tsi nde heli inu kwezi watukufu. Ngaruwe message inu kwezi watukufu, rimwambieni ukana Randzi ndo usiku wa leo unu, ushababi wa Domoni, opia Domoni, ro wadzadze ra mbaba ra mshe, warenge hadhari ya ukana. Randzi ndo usiku wa leo unu, ngasi tayari, rendehe mindru harumwa magari ya Domoni. Magari la Domoni ngaridjo libalia, uka karibalia. Ngasi tayari, rendehe mindru, randzi Moroni hata ndo Mwambwani. Ngasi tayari, riparo baiza magari, lahe Mbude, le Mitsamihuli ne Mbwankuu, ngasi tayari, kwezi watukufu. Besho ndo wadje namba kwasuribalia. Sha si ngasi tayari, karino kiri ndo djari hipva henu usiku, ramba ka ndizo mngwandzao, pvatsu resubiri. Ndizo mngwandzao, ndizo mngwandzao. Ngasi ngasi tayari, ngatweza zidodani zahatru, karino baliwa sava, ngasi tayari, wandru watsule na Moroni he mindru, tsule na Moroni he mindru, makati hali, ngatweza makati hali na he mindru sava. Sha ngasi tayari, kwezi watukufu, ngarisao sama zahatru, kanga rongoa wako hakana, omfu wa mdzadze hatru unu, usongeza ndrongoo zindji zidevwale, mndru ikao kadja ko pareni, kamtsuona hata trace ya mfure, kali mfure, sha, we mndru ya balaga rimbiye viraji mladza, hatubonga maniyo ara mdzadze hatru, mdzadze hatru yakakantsi pvahanu, ili yatsahe, ende yatsahe kuti yahahe. Ako hende yatsahe kuti yahahe, yahuze mba mkarakara hahe, yadjau arale daraki usiku wa leo unu. Haukana ya mrale daraki yahahe. Hafusha we ndiya yatsonga yake ajali yahahe kwezi. Omfu wa mdzadze hatru Mariamu Ahamada, utsongeza ndrongoo zindji mashababi wa Domoni usiku wa leo unu, daraja shiliza kwezi watukufu. Harimwambiao ni ukana mazopera wahe Mbude, Mitsamihuli, Mbwankuu, ngaritahadharishao kwezi watukufu. Ngaritahadharishao. Haukana omfu wa mdzadze hatru unu, ngauritsongezao ndrongoo zindji. Omfu wa mdzadze hatru unu, uriheza usiu kabisa, haukana, ngapvo uremwa ondziani hula hale hondze ngudjo haremwa. Ngapvo yahima opare dju yandza one, ulo pareni haremwa. Ani, ndrongoo zindji yatsongezao ndrongoo dja zinu. Kwezi watukufu, mdunga matangazo ya Domoni Info. Ngarimwambiao ni ukana. E katikati inu kwezi watukufu. Ikao re mdzadze hatru usiku wa leo unu. Karunamba ngarimenyao, mana sa zipviri, sha ngaripvehe message fort. Ngaripvehe message ikao mazopera wabaliao magari ya Mbude, Mitsamihuli, ya ukana randzi ndo usiku wa renge hadhari. Ra mwendo, kangwe ndo mwendo wa kiasi, ajali ngedjo umba. Sha mwendo djau una mdjendje wa kamili. Ntsi mwendo wenda mdjini kwezi watukufu. Ntsi mwendo wenda mdjini, uhunu mdjendje wa kamili, mdjendje uhunuwe. Amona mabido yanu, yani mabido ikao harenge nde hule ligasha djafanya mkarakara, hayo fanya mkarakara wa asubuhi. Yo rilisa mba hindru wa asubuhi. Ino zone chai. Halafu yadjara le daraki usiku wa leo unu yafe, halafu ndo amba alhamdulillah zo mngwandzao, apvo risami si wa Domoni. Karidja sami. Wasubutu rambe ka karidja sami si wa Domoni, kwezi watukufu. Nasi karino paro sami mndru djoyi helinu, yarula le daraki. Haini ntswa mwa harusolo le daraki, ramba alhamdulillah. Zo mngwandzao ni msamihi. Karidja msamihi si wa Domoni. Karidja samihi si wa Domoni. Si wa Domoni karino paro samihi ndrongoo dja zinu. Ngasi tayari wandru warone wayi, ngasi tayari ndo amba si wandru kao karika samihi salama, sava, ngaridjo yenshi. Sheka nde heli inu, sodo hamba kana pvanu si wa Domoni. Ah, pvapvo mndru Domoni, yarende, aremwa ni gari. Alhamdulillah. Izo mngwandzao. No. Mwana mabena lika mantsa mazamana Domoni, wa Domoni wa wasa heyo mazamono, wendji wakwenda watsimbe, wasangwa wafili wano, ne maiti namna djoka hudja, ukana mdjoka safu na endo lapitali. Apvo ngarilindao we maiti, makati yanu idjile unu mtukufu wa Domoni. Ngarombao Mnyezi Mungu yamfutulie madhambi yahe, yambehe harumwa mbepvo, insha Allah Taala. Mnyezi Mungu yambehe harumwa mbepvo yahe, insha Allah Taala. Wa ima huka nosha namwambia nikanga mdru djo shina djeleze mbapvi, haukana mwa uka wandru wasafila ne maiti. Ye wandru ngwandao watsimbe, mazababi ngwandao watsimbe, wababa wasafila ne maiti, haurilinde maiti idjeri idzihe, insha Allah Taala. Donc, amonao watukufu, rishindi mwambieni ukana si wa Domoni, risari hazi daraja ukana, heni ntswa mwa hasudziha. Na sitaridziha mndru ya hapva he ezi ya Mnyezi Mungu, sha sudziha mndru ikao haremwa ni gari. Halafu ndo amba alhamdulillah, ndizo mngwandzao. Wa ima ho usiku wa leo unu, ngari hatahadharishao ukana, karina amba alhamdulillah bahi. Sudziha mndru haremwa ni gari. No. Amonao ye hadisi inu. Inu virage. Virage ikao yo hena magari. Wandru upvira ha wastwa. Mdzadze hatru akantsi mba pvanu mbwaonao pvanu. Nda pvanu mbwaonao watukufu. Akantsi pvanu. Ha, mutsahe mba gari, mdjendje ula, mwauona ula, uka pvanu. Habanda ile djuwa ili yatsahe mba gari. Ende yatsahe le gashi, yadje yaripvihe mba mkate wa asubuhi rile. Siku zontsi pia suro dje iyo sira ndzendo ya zini, wandzo weko mdjini, woredjei ya pvanda hulo mkate naye, ili wandru wende watabaruku wasubuhi zihani. Halafu ya mndru djuwoyi, yabaliye gari, katsudjuwa hendesa gari, ya supareni na dubale magari. Kwezi hifadhwi ya daula. Na mrenge ze hadhari zanyu, mtunde ze permis zinu. Mtsidorenga permis za wandru watsungo wa permis mwanika. Mtsirenge, eni mndru mtsumnika permis yamba ari yodjo balaga, na mkera, boye kadjo balaga riwonye. Hata karitsona hata trace, kawasi hata trace ya mpine, kamnona hata trace ya mpine, yapvo kana habalaga le gari, ari mfuri, kedja kiri ya zingara. Inu kedja zingara, oya tso sasanya, hatso sasanya hata, hadjarwa mdzadze hatru hitswa hafu. Kwezi, watukufu. Harimwambiao ni kwezi watukufu wa Domoni. Ya ukana, usiku wa leo unu, ngaripvohe message fort, hamwe mazofera wontsi pia, hama ndele ramwambiani, ya ukana usiku wa leo, ngasina usiku kabisa, na tsi usiku kana ndeni, kamdzadze hatru hafu, sha, ndo mfu wa mdzadze hatru unu kao, mndru yakantsi, yafiliha, yatsahe mba gari, ende yatsahe mbe kuti, yadja ya ulaya. Harimwambiao ni ukana, mazofera wa Mbude, mazofera wa Mitsamihuli, he mazofera wontsi pia, idji yontsi pia. Na mkeradhi, mwende ha mwendo wa wastwa, mwende ha mwendo wa wastwa, inshallah. Ngaridjo helewana, ngaridjo vuka, ngaridjo vuka, inshallah taala. Sisi, harimwambiao ni ukana le gari, tsi linu, karidja likomea, karidja limenya, karidja lidisa, karino lidisa yapvo. Opvanu nda pvanu wapvo, nasi pvanu, sandra zindze za hatru, sha riko pve message iyo kana, andzi ndo usiku wa leo ngarengo hadhari ya ukana, gari dja linu, lidjo shiza ze dépenses za hunu mdjini, hafanya no ikao tsi ndizo, ngaridjo monesa ukaya si wa Domoni, sisi, si djo hendesa magari, ha ukana ngaridjo rimkause, rimkazo lo sisi. Ngasubutiri na lero ngo izo. Heni mndru djo rema mndru gari hunu. Ngaridjo rirenge lila gari wilo wilo yareme mndru, rimkaze lo. Harimwambiao ni. Ze ndrongo izo, ngarisubutiri zambia ukana ngaridjo djo hendese magari. Ze permis ngaridjo upvaya. Bahi ngarimwambiao ni ukana. Heni mndru djo rema gari Domoni rangu ndo usiku wa leo unu. Eka hareme mndru gari, ngaridjo rirenge lila gari, kanga lendao, eka kalitsa djo renga djindru djine, rimkaze lo. Rimwambieni. Haya.